bwakeye mwese turongeye turabahaye yambuka umuyoboro wacu wa Goma Live. Aka kanya turimo turarebana na M23 hano muri district ya Nyiragongo, kuko M23 iramaze gufata agace kanini ka Nyiragongo. Nyiragongo na agace kaherereye nko ku birometero 20 uvuye Igoma werekeza aha Nyiragongo. Reka tubagarukire rero ku makuru yose uko yakabaye arimo aravugwa hano ku bijyanye n'imirwano umutwe wa M23 urimo uragirana n'ingabo za Kongo FARDC. Kibisanzwe mbere yuko dukomeza ku buryo urugamba rurimo ruragenda, reka tubanze turebere hamwe ese M23 ni giki, ese kuki irimo iragwana n'ingabo za FARDC arizo ngabo z'igihugu, ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. M23 ni umutwe w'abanyamurenge uharanira yuko itotezwa abanyamurenge barimo barakorerwa mu magrupoma atandukanye, haba imurenge, haba Nord Kivu no muri Sud Kivu, hose iryo totezwa abanyamurenge bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bakorerwa ryacika. Hari amasezerano rero bagiranye na leta, ariko leta ntiyayashira mu bikorwa. Murabyibuka mu minsi yashize ubwo habaga intambara ikomeye cyane, M23 ikaza gufata umujyi wa Goma, nyuma ikaza kuwuvamo kugira ngo amasezerano yagiranye na leta ya Kongo ashirwe mu bikorwa, ariko ndi byakozwe. M23 rero yaragiye irongera iri yegeranya, imigwano iratangira. Ni imigwano imaze igihe kitari munsi y'amezi 3, dore ko umujyi wa Bunagana bawumaranye igihe kinini, abaturage bahatuye abari barahunze barahungutse, ubu ngubu bari mu makaritsiye yabo, ibikorwa birakorwa nk'uko bisanzwe. Imipaka, dore ko Bunagana ari umujyi uhuza Repubulika ya Kongo n'igihugu cya Uganda, ibikorwa byo ku mupaka byarafunguwe. Ubu rero imigwano yarakomeje, kandi M23 yaba umutwe wa politike baba bagwanyi bose barahiye, kuko nta kandi gace bashobora gushira hasi, ntago bashobora kongera gusubira inyuma nk'uko byagenze igihe bari bafashe Goma. Kuri ubu rero bimeze bite? Dutangira ikiganiro twababwiye yuko M23 turabana nayo hano muri Nyiragongo, aho imaze kwigarurira presque agace ka Nyiragongo kose. Bihagaze bite rero kuri ubu ngubu? Kuri ubu ngubu kuko twabibabwiye, M23 guko byatangajwe n'umuvugizi wayo Major Wingoma, aravuga kuko bamaze gufata agace ka Nyiragongo, kandi koko kibigaragara agace ka Nyiragongo kafashwe. Nubwo hose batarabasha kuhafata, ariko mwaraye mwumva kuko hari abaturage bo muri ako gace batangiye guhunga. Hari abahungiye mu Rwanda bahunga imigwano ikomeye yabanjirije ifatwa by'aka gace ka Nyiragongo. Ni imigwano rero ikomeye cyane byabaye ahagana mu masaha y'umugoroba, yahuje M23 n'ingabo za Kongo. Ingabo za Kongo zagerageje gukoresha imbunda n'indege z'intambara zahawe n'Uburusiya, ariko kubera ubuhanga buke mu gukoresha izo ndege z'intambara, M23 yagiye irazimanurira hasi zose ngutunyugunyugu, nk'uko byagiye biratangazwa na Wingoma, Majoro uvugira umutwe wa M23. Ndago byagarukiye aho rero, M23 byarangiye ifashe ako gace kose ka Nyiragongo. FARDC irahunga, iyabangira ingatanga ibisanzwe, iriruka. Nyuma yaho rero ubutegetsi bumaze kubona kuko umujyi wa Goma nawo wugarijwe, Kabeya François, meya w'umujyi wa Goma, yashishikarije abaturage bose guhaguruka bagakora iyo bwabaga, kugira ngo M23 umunsi zaba yongeye gushotorwa igafata initiative yo kuba yakataka umujyi wa Goma, abaturage bazabashe kuresista. Kabeya François yabwiye abaturage guhaguruka bakitoza, bagashishikara, bakagerageza kurwanya M23 n'ibikorwa byayo byose, ndetse
ababwira kuko ubutegetsi buzabafasha kugira ngo M23 rizabashe gufata uyu mujyi wa Goma, dore kuko umunsi M23 yongeye gushotorwa nk'uko ubuyobozi bwa M23 bubivuga, gahunda nta yindi ari uguhita berekeza i Goma, kandi ntakongera gusubira inyuma kuko babikoze mu minsi yashize ubwo bafataga Goma iri mu maboko yabo bakongera bakayishyira mu maboko ya guverinoma ya Kongo. Abazwa kuba M23 ikomeje kurwana kandi bari gushaka inzira y'amahoro, umuvugizi wungirije w'umutwe wa politike wa M23 yavuze yuko ni Karemera Canisius yavuze kuko impamvu bari gukomeza kurwana nuko babashotora, kandi ibyo bari kubasaba byo gusubiza mu maboko ya guverinoma uduce bamaze gufata kugira ngo imishyikirano ikomeze, ibyo ntibabikozwa kandi nta nubwo bizigera bibaho. Yemeje kuko nyuma yo gufata Bunagana bafashe Rucuru, bafata Kiwanja, bafata Marenga, bafata na Nyiragongo, ubu igisigaye ni ukuba bafata Goma igihe ingabo za FARDC zakongera kwendereza M23. Reka tubibutse kuko ubu kugeza ubu ingabo za M23 zirimo zirakontorora neza umujyi wa Kampanga, ni umujyi ucungamiye igihugu cy'u Rwanda, kandi nanone ingabo za FARDC zirakomeza guhunga cyane, ariko zinegereza ibigwanisho byinshi cyane ku mujyi wa Goma kugira ngo zitegure urugamba rukomeye rushobora guhuza M23 na FARDC barwanira uyu mujyi wa Goma. Goma Live turakomeza kubakurikiranira uko bigenda 5 kuri 5, mukomeze mukurikirane ibiganiro byacu.